there's some things I want to share with you for your benefit before we begin. It's not just information, it's telepathic. It's something being to being, Atma to Atma, so that you will never forget it. เดี๋ยวสกอตจะแชร์อะไรที่จะเป็นประโยชน์กับตัวของคุณทิพย์เองก่อนนะคะเป็นการสื่อสารกันระหว่างแอดมากับแอดมานะคะซึ่งเราจะไม่มีวันลืมนะคะแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณทิพย์ด้วย First of all, I want to state there is nobody on planet Earth, not a single living being on Earth, that can remove secondary or primary implants. It cannot be done on the planet, not by anyone. ไม่มีคนบนโลกแม้แต่คนเดียวนะคะที่จะสามารถ remove secondary implant หรือ primary implant ได้เลยแล้วก็ไม่สามารถทำได้เลยบนโลกใบนี้ This is because people on Earth, and that means all 8 billion of them with few exceptions, have subconscious fear driving their decision making. People in business, people make a lot of wrong decisions because of that. หมายความว่าคนบนโลกทั้ง 8,000 ล้านคนนะคะมียกเว้นอยู่เพียงไม่กี่คนนะคะเราตัดสินใจและทำอะไรกันไปเนี่ยด้วยเราเรียกว่ามีจิตใต้สำนึกนะคะอยู่เป็นตัวทำให้เราเนี่ยคิดและตัดสินใจอะไรผิด Leaders of countries make decisions based on fear. They're always incorrect, and they always cause destruction. ผู้นำของแต่ละประเทศเนี่ยนะคะเขาก็จะมีความกลัวอยู่นะคะทำให้การบริหารประเทศเนี่ยเกิดความผิดพลาดและเกิดความเสียหายเกิดขึ้น Decisions made from subconsciously influenced fear are always destructive in nature, negative. มันก็คือเป็นพลังงานความลบหรือว่าจิตใต้สำนึกกันนะคะที่มีผลกับการตัดสินใจและความกลัวของเรา Everything done by human beings to other human beings in the history of this planet, to nature, to animals, to plants, to the environment, is recorded in the atmosphere. It does not leave the planet. ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนะคะไม่ว่าคนทำกับคนทำกับสัตว์สงครามหรือสิ่งใดๆก็ตามถูกบันทึกไว้ในสนามพลังงานรอบโลก This goes back 65 million years since the dinosaurs were made extinct. ย้อนกลับไปตั้งแต่65 ล้านปีก่อนตั้งแต่ตอนที่ไดโนเสาร์ถูกทำให้สูญพันธุ์ This is a missing history from you. Not gone, not destroyed, just suppressed behind fear. เป็นประวัติศาสตร์ที่มันหายไปนะคะที่เราไม่เคยรู้นะคะแต่มันไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่าเราจำไม่ได้เพราะความกลัวและถูกเก็บมันเอาไว้ The 3 books of the Parallel Time trilogy, The Emerald Doorway, Guardians of the Ancient One, and Journey to the Center Universe, are designed to help people recover what they've been made to forget about their own past. หนังสือทั้ง3เล่มจบของสกอตนะคะ The Emerald Doorway, Guardians of the Ancient One แล้วก็ Journey to the Center of the Universe ถูกออกแบบมาเขียนมาเพื่อให้เราเนี่ยให้คนบนโลกจดจำอดีตของพวกเราได้ประวัติศาสตร์กาแล็กติกของเราได้ This involved extraterrestrials, and you were one of them. แล้วก็มีส่วนของต่างดาวต่างมิติด้วยนะคะซึ่งพวกเราเองก็เป็นต่างดาวเหมือนกัน All the people on Earth never evolved here. ผู้คนบนโลกนะคะไม่ได้วิวัฒน์มาจากโลกใบนี้ Should say human beings, as this body form, did not evolve originally on this planet. ร่างกายของคนบนโลกนี้นะคะเราไม่ได้วิวัฒน์มาจากโลกใบนี้ They were brought here in a history we're made to forget. พวกเราถูกนำมาจากที่ดาวอื่นนะคะจากประวัติศาสตร์แต่เราว่าพวกเราทำให้ถูกลืมประวัตินี้ไป From all over the Milky Way galaxy. เรามาจากการทุกที่ในMilky Way Galaxy นะคะ Some of the people brought here were brought here as slaves in small areas of Earth. Others were brought here in a kind way under treaty. สำหรับบางเผ่าพันธุ์บางคนถูกนำพายังโลกเนี่ยมาในฐานะทาสนะคะแต่ว่าบางคนก็คือถูกนำมายังโลกเนี่ยได้รับการปฏิบัติอย่างดีนะคะแต่ว่าอยู่ภายใต้สัญญาที่มีการเซ็นกัน That treaty goes back 500,000 years at the end of a great war. และสัญญานั้นก็ย้อนกลับไปเมื่อ 500,000 ปีก่อนนะคะหลังจากเกิดสงครามอวกาศยุติลง Understand this now. There are no wars taking place in outer space. The only violence now is on Earth. ให้รู้ไว้เลยนะคะในสงครามอวกาศมันไม่มีต่อไปแล้วนะคะความโหดร้ายรุนแรงต่างๆมีอยู่เฉพาะบนโลกของเราเท่านั้น This comes back to secondary and primary implants and what they are, where they're located, and how to remove them. Cannot be done by people on Earth or by anyone that's born here. อันนี้เราก็จะกลับมาที่ตัว secondary implant นะคะกับ primary implant นะคะที่เราถูกฝังเอาไว้ทำให้เราจำกันไม่ได้นะคะก่อนที่เราจะมาเกิดบนโลกใบนี้
People on earth have subconscious minds and they have fear-based programs implanted in those fields of energy that surround them. คนบนโลกนะคะเราจะมีจิตใต้สำนึกนะคะแล้วก็มีโปรแกรมของความกลัวที่ถูกฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกนี้ I've been informed that there are people now using quite illegally this work, even names that are introduced through my work, through my books, to try to give secondary implants away for free and charge people a lot of money for a lot of courses. This is wrong. It's spiritual, how would I call it? Criminals, spiritual criminals, and they don't even know they're doing it. สก็ได้ทราบมานะคะว่ามีคนเนี่ยใช้ชื่อของMaster Being ต่างๆที่อยู่ในงานของสกอตเนี่ยนะคะไปใช้เพื่อทำงานแบบเดียวกับสกอตนะคะโดยที่พวกเขายังไม่รู้เลยนะคะว่างานนี้มันสามารถทำไม่ได้ในทางความหมายของสกอตเราเรียกว่าเป็นอาชญากรรมทางจิตวิญญาณ I'm just sharing this with you for your benefit so you don't get suckered, so you don't get scoundreled. ที่มาเล่าให้ฟังมาแชร์ให้ฟังนะคะเพื่อให้เราเนี่ยไม่จะได้ไม่ถูกหลอกพูดง่ายๆ We don't do anything about it. I've had Perry not to worry about it because the hue, the omnipresent power that I help connect you to outside of this planet's atmosphere will teach them better. เราจะไม่ทำอะไรนะคะซึ่งสกอตเองก็บอกว่าแพรรี่เองไม่ต้องกังวลอะไรเพราะว่าสนามพลังงานของฮิวจะเป็นคนสอนพวกเขาเอง I send the hue to those people, to political leaders, religious leaders, to all people on earth, regardless of how they behave. สกอตเองส่งฮิวไว้กับพวกเขาทุกคนนะคะแม้แต่ผู้นำโลกผู้นำศาสนาหรือทุกคนนะคะไม่ว่าเขาจะมีพฤติกรรมยังไงก็ส่งให้เพื่อประโยชน์ของทุกคน The beings I work with from the Galactic Alliance and Master Teachers, this trust was developed over this entire lifetime since the body here that I was forced into was 3 years of age. ยิ่งที่สกอตทำงานด้วยนะคะเรามีการสร้างความเชื่อถือความเคารพกันมานานนะคะมาหลายปีมากเลยซึ่งสกอตเองมาถูกบังคับให้อยู่ในร่างกายนี้ตั้งแต่อายุ3 ขวบ You cannot begin to comprehend the training or what I went through in order to begin this work presented to the public after I was 60. I couldn't talk about it the entire time I was growing up, even as an adult. ในส่วนของสกอตเองนะคะก็คือว่าต้องใช้เวลาทั้งหมดเกือบทั้งชีวิตเนี่ยเพื่อฝึกและเรียนรู้นะคะเพื่อเรื่องราวต่างๆเหล่านี้แล้วถึงจะนำมาเปิดเผยให้คนรู้ได้ตอนอายุ60 ปีแล้ว The beings that do the actual secondary implant removal, which is not myself, do not have subconscious minds. They are not from Earth. They weren't born here and they do not have implants. being ที่ทำการ remove implant ให้นะคะไม่ได้เป็น being ที่มาจากโลกใบนี้นะคะพวกเขาไม่เคยเกิดบนโลกใบนี้แล้วพวกเขาไม่มี implant ฝังนะคะแล้วสกอตก็เป็นคนเลือกที่จะไม่ทำงานนี้ They are assigned to work with me and I with them co-creatively in order to get this work done and to accelerate it on this planet. being เนี่ยนะคะที่ทำงานกับสกอตได้รับมอบหมายให้มาทำงานกับสกอตนะคะเพื่อช่วยเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้เร็วขึ้น These beings are way beyond more evolved than people of Earth. They cannot be manipulated or controlled or used for selfish reasons by anyone on Earth. being ต่างๆเหล่านี้นะคะเขาวิวัฒน์กว่าคนบนโลกมากๆนะคะไม่มีใครสั่งการหรือใช้งานหรือทำอะไรพวกเขาได้เลย Anyone who attempts that is most foolish because the hue will teach them better. ใครที่มีความพยายามที่จะไปควบคุมหรือให้พวกเขามาทำงานให้นะคะก็บอกว่าฮิวจะสอนพวกเขาเองนะคะ Secondary implants contain torture, death, and intimidation, and things like will kill you and eat you again, things like that, but they're not your own experience. They're just implanted there to misdirect your free conscious will. secondary implant นะคะมันก็จะเต็มไปด้วยโปรแกรมของความตายความโหดร้ายความป่าเถื่อนนะคะแล้วก็คำขู่ต่างๆว่าจะถูกกินให้จนตายอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งมันไม่ใช่เป็นประสบการณ์ใดๆของเราเลย The way they work, they're usually very beautiful images implanted in the energy field called the electromagnetic field that surrounds the spherical being you are, the Atma. It's not in the brain. การทำงานของ implant นะคะคือพวกเขาจะมี image รูปภาพที่สวยงามมากเลยนะคะแล้วก็ถูกฝังไว้ในสนามพลังงานของพวกเราแต่ไม่ได้ฝังไว้ในสมองเรา Implants are also not in the physical body. implant เองก็ไม่ได้อยู่ในร่างกายของเรานะคะ
These are not little electronic chips under the skin. That was invented by people on Earth to try to undo what was done to them. ไม่ใช่ชิปที่ฝังอยู่ใต้ผิวหนังนะคะที่คนบนโลกพยายามที่จะเอาชิปใต้ผิวหนังของเราออก The little grays abducting people and a few reptilians in bases and military in the US and other places were sent away from this world and our solar system more than 25 years ago. เผ่าเกรย์นะคะที่ลักพาตัวคนบนโลกไปทดลองแล้วก็เรปทิเลียนที่อยู่ที่ฐานทัพของทหารในใต้โลกของเรานะคะพวกเขาถูกเอาออกจากโลกของเราไปแล้วเมื่อ 25 ปีก่อน They were not sent away by people on Earth. Understand this. เพราะเขาไม่ได้ถูกส่งกลับบ้านจากคนบนโลก They were sent away by the Galactic Alliance. It's not a federation. พวกเขาถูกส่งกลับไปจากพันธมิตรกาแล็กติกไม่ใช่สหพันธ์กาแล็กติก It's not Star Trek Gene Roddenberry about radioactive warp core driven engines in the 2,000 years from now. ไม่ใช่เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเหมือนกับ Star Trek นะคะที่มีการใช้เทคโนโลยีอุปกรณ์ต่างๆเหมือนในหนัง Advanced races do not use radioactive materials to get around the universe. มีอิงที่เขาเผ่าพันธุ์ที่เขาวิวัฒน์กันมากๆแล้วนะคะเขาจะไม่ใช้อาวุธที่เป็น radioactive ใดๆเลย The black area in space you see in a Space Hubble telescope image appears black because of the limits of the small spectrum of light that human eyes can detect. ความมืดของอวกาศนะคะที่เราเห็นได้นะเกิดจากว่าดวงตาของเราสามารถจะจับภาพความถี่ได้เพียงแค่จำกัด When you get out of your body, which you do every night anyway, but when you do it consciously, as in this journey, then you see it for what it really is. It's a vast field of white golden light. It is not black at all. เวลากลางคืนยามที่เราหลับนะคะหรือว่าตอนนี้กำลังเราออกจากร่างกายของเราขณะที่เรายังมีสติรับรู้ทุกอย่างเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าข้างนอกนั้นไม่ได้มืดอย่างที่เราเคยคิดมาก่อนเลย That energy out there that little galaxies float in is not nuclear or atomic. It is a type of energy that does not obey or go with the laws of physics, and you are made out of the same energy as a single individual Atma. พลังงานที่เราเห็นนะคะที่มีกาแล็กซี่ลอยอยู่นะคะเป็นพลังงานที่ต่างจากพลังงานอยู่ภายใต้กฎของฟิสิกส์ของโลกของเรานะคะซึ่งเราเองก็สร้างมาจากพลังงานสนามพลังงานของพระผู้สร้างเหมือนกัน This is the first half of the word human hidden in plain sight. It is the first sound behind creation. It existed before the lower worlds of time and space were even constructed. คำว่า hill ก็คือถูกซ่อนไว้อยู่ในคำว่าครึ่งแรกของคำว่า human นะคะเป็นเสียงสั่นสะเทือนเสียงแรกที่มีเกิดการสร้างสรรค์ lower worlds ขึ้นมานะคะก่อนที่จะมี lower worlds เกิดขึ้นซะอีก And so did you. แล้วเราเองก็เกิดขึ้นก่อนที่จะมี lower worlds เกิดขึ้น If I ask you how old you are, I'm not referring to the age of your body. ถ้าถามว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ไม่ได้หมายถึงว่าอายุของร่างกายนี้ I'm referring to you, the spherical being made of energy that is not nuclear or atomic. It's hovering above that body right now, the real you. หมายถึงตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะก็คือเป็นร่างกายทางพลังงานทรงกลมที่อยู่เหนือร่างกายของเรานั่นแหละคือตัวจริงของเรา This real you can move through the omnipresent power, the one living force, far beyond any limits of a speed of light, and through multiple dimensions. ตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยนะคะสามารถจะลอยหรือไปไหนมาไหนก็ได้ในทุกมิติเลยเหนือระยะทางและการเวลานะคะกลับไปได้ทุกที่ทุกดิเมนชันเลย You leave the body every night, even though no one on earth has been trained to how to bring back such awareness, so most people don't. But you leave your body every night. When you put it in the trance state we call sleep. ตอนกลางคืนนะคะพวกเราหลับทุกคืนแล้วเราก็ออกไปมีประสบการณ์กันทุกคืนโดยที่คนบนโลกไม่เคยมีการสอนกันเลยเรื่องนี้นะคะแต่เราทำเป็นอย่างนี้กันทุกคืน You're doing the same thing now, except because I'm guiding this session and it's telepathically conscious, you remain aware. ตอนนี้นะคะเราทำกันเหมือนกับเวลาที่เรากำลังหลับทุกประการนะคะแต่ตอนนี้สกอตกำลังมาเทรนให้เราเนี่ยได้มีเขาเรียกมีสติรับรู้เรื่องการเวลาที่เราเดินทางหลับแล้วเราจะไปไหนยังไงบ้าง Where you're sitting, there is a man and a woman standing beside you, showing you a body form that is about 6 feet tall. They are human, man and woman, from another world system. They're showing pure energy body forms that look flawless or perfect, about 36.
ข้างๆของคุณทิพย์นะคะมีคู่สามีภรรยานะคะที่ยืนอยู่ข้างๆเป็นบีอิงที่มาจากดาวอื่นนะคะมีความสูงประมาณ6 ฟุตร่างกายเป็นพลังงานนะคะสว่างหุ่นกระชับสมส่วน So, daydreaming is simply the ability to see yourself going to the grocery store and then your body follows. This is the same thing, except you're expanding out into the multiverse to see and remember how to go other places and remember what you were made to forget. การฝันกลางวันหรือ daydream เนี่ยนะคะมันก็เหมือนกับเวลาที่เราคิดว่าเราจะไปร้านซื้อของอะไรเราก็จะคิดแล้วเราก็จะพาตัวเราไปแต่ตอนนี้นะคะเราก็ใช้ความคิดหรือจินตนาการแบบเดียวกันแต่เราจะจินตนาการเพื่อไปต่างมิติเพื่อไปจดจำในสิ่งที่เราลืมไป There's only one thing that keeps any Atma, any being, from remembering who they are, how they came to be born on Earth, and what their real co-creative destiny is all about. มีเพียงสิ่งเดียวนะคะที่ทำให้เราลืมไปนะคะคือเราจะมีสิ่งเดียวที่ทำให้เราลืมความเป็นตัวตนของเรานะคะว่าเราเป็นใครจุดประสงค์ของการดำรงชีวิตอยู่นั่นคือเพื่ออะไรนะคะ This is subconsciously implanted fear programs that, when stimulated, your own energy turns them on through misdirected imagination, and then they play on your nervous system to encourage you to make wrong decisions that would wake you up. ก็คือโปรแกรมของความกลัวที่ถูกฝังเอาไว้นะคะอยู่ที่สนามพลังงานของเราซึ่งเราเองนั่นแหละเป็นคนที่ไปเปิดปุ่มสวิตช์นี้ให้เปิดให้ทำงานทำให้มันมีผลกับระบบกล้ามเนื้อเส้นประสาททำให้เราตัดสินใจผิด So most people are running around in circles making wrong decisions they think are right, and they're never right if they're motivated by subconscious fear. ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะมีความคิดว่าจริงๆแล้วพวกเราตัดสินใจกันผิดเสมอนะคะจริงๆแล้วเราควรจะตัดสินใจที่ได้ถูกกว่านี้ถ้าเราไม่มีความกลัว So when you imagine, daydream, being near the ceiling looking down at your body, that's easy. You just daydream it. เหมือนกับเราฝันกลางวันหรือคิดเหมือนเราไปซื้อของนะคะว่าตอนนี้เราลอยอยู่ที่เหนือเพดานห้องของเรานะคะ And then you realize you're looking down on your body, and there's these two spherical beings, brilliant, hovering above two human forms. They're standing beside you. And you realize you are also showing them a body about 36, perfect and flawless. This is how you show yourself to others. It's made of energy. แล้วเราก็มองร่างกายของเรานะคะแล้วเราก็เห็นเป็นบีอิง2 คนนะคะที่เขามีร่างกายทางพลังงานและเขาเองก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของเขาส่วนคุณทิพย์เองก็โชว์ร่างกายที่เป็นทางพลังงานและมีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของเราให้พวกเขาเห็น These two beings are named Dantiam and Lamtiam. ทั้งคู่ชื่อว่าดอนเทียมกับแลนเทียม We work together out of mutual respect. เราทำงานกันด้วยความเคารพนะคะ They do not use money. They are not motivated by the baubles and petty things people on Earth are. เราทำงานกันด้วยความเคารพและพวกเขาไม่ได้ทำงานด้วยเงินนะคะเราไม่ได้ทำงานเหมือนอย่างคนบนโลก They grew up on planetary systems with 4-stranded DNA. They are 250 to 350 years old or older. They actually have real physical bodies on a ship, which I'll describe for you. พวกเขามาจากดวงดาวนะคะที่อยู่ไกลจากเขาเป็นคนที่มาจากดวงดาวอื่นนะคะมีDNA ทั้งหมด4 สายนะคะแล้วก็เขาอยู่ในยานเดี๋ยวสก็อตจะบรรยายให้ฟัง You suddenly find yourself at 10,000 meters in the atmosphere with these two beings standing beside you, and you realize you're looking at your arms and you're this beautiful, flawless, perfect woman, about 36. The Atma, you are hovering above this energy form, and they're showing you the same thing at 10,000 meters. ตอนนี้จินตนาการนะคะว่าเราลอยอยู่เหนือพื้นดินขึ้นไปที่ 10,000 เมตรนะคะแล้วเราเองก็มีรูปร่างทางพลังงานที่สวยงามนะคะอายุประมาณ36 ปีมีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของเรารวมถึงทั้งคู่นะคะชอนจิโกโตทิปก็ยืนขนาบเราทั้ง2 ข้างแล้วก็มีร่างกายทางพลังงานและมีแอตมาลอยอยู่เหมือนกัน The next thing, you're out in space in a circle of beings around Ambassador Trellian, who's showing you his form 18 feet tall. อีกชั่วขณะเดียวนะคะคุณทิพย์ก็มายืนอยู่ในวงล้อมที่มีมาสเตอร์บีอิงล้อมเราอยู่นะคะแล้วข้างหน้าเนี่ยเราเห็นมาสเตอร์บีอิงAmbassador Trellian สูง18 ฟุตยืนอยู่ He's showing you a body that looks like a Greek god, 18 feet tall with long, slightly wavy blonde hair to his shoulders, crystal blue eyes, slightly pointed ears like an elf, a white gown, and he's holding up his 2 thumbs with his closed fist, and there's a golden white light around each one.
เราเห็น Ambassador Tolarian นะคะยืนอยู่ลักษณะเหมือนกับพระเจ้ากรีกนะคะผมบลอนด์ยาวนะคะเป็นหยักศกนะคะประมาณประบ่าดวงตากลมโตหูลักษณะเป็นแหลมๆคล้ายเอลฟ์นะคะแล้วก็ชุดยาวกรองเท้ายกนิ้วโป้งขึ้นมาเหมือนกำมือและยกนิ้วโป้งขึ้นมาทั้งสองข้างและมีพลังงานส่งตรงมายังนิ้วทั้งสอง Out here in space, you can see the Earth and its polar ice caps, its blue oceans, and its land masses, and the barren meteor crater covered moon orbiting the planet without turning on its axis. แล้วให้คุณทิพย์หันไปมองโลกนะคะโลกของเราที่มีขั้วน้ำแข็งนะคะขั้วเหนือขั้วใต้เห็นมหาสมุทรเห็นพื้นแผ่นดินแล้วก็เห็นดวงจันทร์นะคะที่ไม่หมุนรอบตัวเองที่กำลังหมุนรอบโลกอยู่ Out here we don't feel cold or heat or radiation from the sun. We are made of the energy of the universe. Toroidal or zero-point energy, which is that white golden field of light out here that you see. It's not black like a Hubble Space Telescope image at all. เราอยู่ที่นี่นะคะเราจะไม่รู้สึกหนาวหรือรู้สึกร้อนใดๆเลยเพราะเราเป็นสนามพลังงานเดียวกับสนามพลังงานที่อยู่รอบๆตัวเราที่เราเห็นเป็นความมืดซึ่งพลังงานตรงนี้ไม่มีความมืดเลย It is in fact a brilliant white golden light everywhere that little galaxies float in it. เป็นพลังงานที่กาแล็กซี่นะคะหลายๆที่ลอยอยู่ในสนามพลังงานนี้ทั้งนั้น It is a one power throughout the multidimensional creation, and it is not affected by negative and positive things and by anything on earth. เป็นพลังงานเดียวนะคะที่ส่งผ่านส่งตรงมาอย่างทุกมิติเลยนะคะแล้วไม่มีพลังงานหรืออะไรใดๆเข้าไปรบกวนสนามพลังงานของพระผู้สร้างได้ You, as an Atma, are comprised of the very same energy from the source, many dimensions above what people call the void. คุณทิพย์ในแบบของที่เป็นตัวตนที่แท้จริงนะคะก็เป็นสนามพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างทุกประการแล้วเราก็อยู่กับพลังงานเราก็อยู่กับพระผู้สร้างที่เหนือวอยขึ้นไปตลอดเวลา Satnam, who means true name, first sound, first manifestation you'll see in any human appearing form, is standing up in the atmosphere high above Turelian. There's an opening to another reality on the other side, and there's a fountain in a garden. เราจะเห็นสันนามนะคะซึ่งเป็นชื่อแรกหรือก็เป็นสิ่งแรกที่มีการ manifest ให้ปรากฏร่างกายแบบคนขึ้นมานะคะยืนอยู่ลอยอยู่เหนือศีรษะของเหนือทอร์เรียนนะคะแล้วด้านมองขึ้นไปด้านบนนะคะเราจะเห็นเหมือนกับเป็นช่องว่างเปิดอยู่ซึ่งตรงนั้นก็คือนำไปสู่อีกมิติหนึ่งเราจะเห็นน้ำพุอยู่ที่ตรงนั้น This being is very little known to anybody on earth. being นี้นะคะคนบนโลกรู้จักกันน้อยมาก It is someone you used to know well before you started running bodies in the lower planes of time and space. แต่จริงๆแล้วเราเคยรู้จักมาดีมาก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่เราจะมามีประสบการณ์กันที่ lower world ในระยะทางและการเวลา This being can't be fooled, can't be played with, cannot be manipulated, cannot be controlled. If he gives you the grace of some wisdom or guidance, it's by his choice alone. being นี้นะคะไม่มีใครสามารถที่จะไปหลอกใช้คนควบคุมหรือสั่งการอะไรใดๆได้เลยนะคะการทำงานของ being ต่างๆก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของ being เองว่าจะทำอะไร And Perry's showing you a form about 36. I'm to the right of you. Dantium and Lamtium are standing to each side. Master Ramu's towards the earth in a circle around Turelian. And Opelum's on the other side. Etta and Din, these Drens, these beautiful, most dear friends to me, I've known for 100,000 years, are Drens, and they're hovering there with their tails glowing. แพรรี่ก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับแสดงร่างกายอายุ36 ปีให้เห็นนะคะแล้วก็สกอตยืนอยู่ทางด้านฝั่งขวามาสเตอร์รามูอยู่ด้านฝั่งโลกและมาสเตอร์โอเปรัมอยู่ด้านอีกฝั่งตรงกันข้ามนะคะที่เป็นอยู่ในช่วงอวกาศแล้วก็เอต้าแอนเดนนะคะก็คือลอยอยู่เหนือศีรษะของโทรเลียนก็คือโชว์หางที่เป็นแบบใสๆแววๆนะคะ Master Ramu actually has a physical body on Earth. It's in the third higher parallel dimension in a city called Agamdes. มาสเตอร์รามูยังมีร่างกายเหมือนกับร่างกายคนอยู่นะคะแต่ว่าอยู่ที่ดาวคู่ขนานที่3นะคะที่เราเรียกว่าอากัมเดส He's showing you a perfect form of this body about 6 feet tall with a red maroon robe, simple belt, sandals,
holding his crystal staff 6 feet tall with the Egyptian Ankh for eternal life topping it. And he has coal black short cropped beard and hair, coal black eyes. มาสเตอร์รามูนะคะก็คือมีความสูงประมาณ6ฟุตนะคะใส่ชุดเป็นสีมารูนสีออกเลือดนกนะคะเป็นชุดโรบที่คลุมยาวแล้วก็มีสายคาดเอวแล้วก็ใส่รองเท้าแซนดลนะคะแล้วก็ถือไม้เท้าที่บนหัวยอดของไม้เท้าลักษณะเหมือนเป็นลักษณะของอียิปต์ที่เราเรียกว่าอังนะคะผมดำขลับสีดำดวงตาสีดำ Master Opellum on the other side has pale blue skin, jet black hair to his shoulders, emerald green eyes, holding up his right hand. There's little webs between it, and this is his neck. There's little gills there, little slits, just little slits. This is a human species from planet Oceania that learned to breathe underwater and on land. มาสเตอร์โอเปรัมอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะตรงข้ามกับมาสเตอร์ราโมนะคะก็คือกำลังยกมือขวาให้ดูระหว่างนิ้วก็คือมีเว็บขึ้นเหมือนกับเป็นตัวพังผืดที่ใช้ว่ายน้ำนะคะให้เห็นแล้วก็ใต้คางจะมีเหมือนกับเป็นตัวเหงือกเป็นครีบนะคะลักษณะเป็นมนุษย์แบบนี้นะคะมาสเตอร์โอเปรัมมาจากดาวโอเชียนาซึ่งวิวัฒน์มาทำให้สามารถหายใจได้ทั้งใต้น้ำและบนบกI met Master Opellum over 100,000 years ago, around the time I met Etta and his wife Din, the Drens. สกอตเองได้รู้จักกับมาสเตอร์โอเปรัมเมื่อประมาณ100,000 ปีก่อนแล้วนะคะเป็นเวลาเดียวกับที่ได้รู้จักกับเอตธากับภรรยาของเขาก็คือดีนก็เดน When you look out in space away from this circle of beings, first you look up above Trellion's head, you see this beautiful Atma hovering above this 18-foot tall form he's showing you. เรามองออกไปในอวกาศนะคะแล้วก็มองไปที่เหนือศีรษะของทอร์เรียนนะคะก็มีตัวตนที่แท้จริงของทอร์เรียนลอยอยู่นะคะ The white golden light that surrounds us surrounds the earth, the moon, the sun, the stars, billions of them, and you can see them clearly superimposed in this other golden white energy. เราจะเห็นนะคะว่ามันมีสนามพลังงานรอบๆของเราเนี่ยนะคะมันลอยออกว่ามันจะมีสนามพลังงานที่เขาเรียกอะไรคลุมตัวตนที่แท้จริงของเราที่เป็นแสงสีขาวทองอยู่ตรงนั้นนะคะ There is a circle of several 4 dozen master teachers, men and women, surrounding us in a larger circle. And these are men and women from different planets and different dimensions that teach in what is called the Hue Expansion Ray Academy, which is above the void, beyond Satnam's realm, stationed between the 5th and 6th dimensions above the void. รอบๆนะคะเหมือนเราเห็นเป็นวงกลม4วงที่ยืนรอบๆพวกเราอยู่นะคะก็คือเป็นมาสเตอร์ประมาณ48คนนะคะก็คือมาจาก Hue Expansion Ray Academy ที่อยู่เหนือ void ขึ้นไปอยู่ระหว่างดินแดนที่5กับดินแดนที่6มิติที่ The white golden light coming down through Satnam and through Turelian's hands is going out in an oval of light that surrounds all of us. แสงสีขาวทองนะคะคือถูกส่งตรงมาจากซัดนามและผ่านมายังมือของทอร์เรียนแล้วก็ส่งมาถึงพวกเราทุกคน We are out in space in the omnipresent, what people call divine spirit. They don't even know what it is. They pray to it, but they're supposed to be co-creating with it responsibly. เราอยู่ในสนามพลังงานของพระผู้สร้างนะคะซึ่งคนบนโลกเองยังไม่รู้เลยว่าสนามพลังงานของพระผู้สร้างคืออะไรสนามพลังงานนี้นะคะที่จะช่วยเราสร้างสรรค์ในสิ่งที่พวกเราคิดและจินตนาการ It is a co-creator with us, this omnipresent power. It's not an individual. We are. It is something else. เราเป็นเหมือนกันเป็นบุคคลหนึ่งเป็นบุคคลเดียวใช่ไหมคะแต่สนามพลังงานของพระผู้สร้างก็คือเป็นทุกสิ่งนะคะที่ร่วมสร้างสรรค์กับพวกเรา Collectively, all Atmas throughout the multidimensional creation are focused in a central nexus, many planes above what we call the void. And in that location, it comes together in the form of a type of a being that you can meet and talk with. ที่ being แต่ละ being หรือ Atma ทั้งหมดเนี่ยนะคะเราเหมือนกับเราลอยด้วยกันนะคะเป็นจำนวนที่มากๆนะคะทั้งหมดเนี่ยนะคะลอยอยู่เหนือรถที่มีจุดตรงโฟกัสตรงจุดกลางนั่นก็คือเป็นพระผู้สร้างอยู่ตรงนั้นนะคะซึ่งพวกเราสามารถที่จะ manifest ร่างกายทั้งนั้นเราสามารถจะเห็นและพูดคุยเป็นร่างกายกันได้ The reason I'm being encouraged to tell you about this is because much more of that kind of thing takes place in the group journeys. พี่สกอตพูดตรงนี้ให้ฟังมาก่อนเดี๋ยวนะคะเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะมีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะเวลาที่เราออกกรุ๊ปเจอร์นี้ด้วยกัน This is a secondary implant removal journey. แต่ครั้งนี้นะคะเป็นการเจอร์นี่เพื่อเอา implant ออก You can look past the series of master teachers that are surrounding us, and in the distance you see a single
30-foot in diameter Scout class Galactic Alliance ship. It is surrounded by a blue anti-gravitic light. It has 3 semi-spheric pods on the bottom, and you can see right through it. ให้มองผ่านทะลุมาสเตอร์ที่ยืนล้อมรอบพวกเราเป็นวงกลมนะคะจะเห็นยานลำหนึ่งที่มีความกว้างทั้งหมดของตัวยานประมาณ30ฟุตนะคะที่ใต้ยานจะเห็นเหมือนกับเป็นครึ่งวงกลม3อันติดอยู่ประกบกันอยู่นะคะแล้วก็รอบๆตัวยานก็เป็นแสงสีฟ้าอ่อนๆคลุมยาน You can see 4 couples, 3 standing around a semicircular crystalline control console. Looking back at you, they can see right through the hull of their own ship, and there's a couple sitting in this seat behind with their heads lowered, apparently asleep. มองทะลุตัวยานเข้าไปนะคะเราจะเห็นคู่สามีภรรยา3คู่นะคะยืนอยู่ที่แผงควบคุมที่เป็นทำจากคริสตัลเป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะเขามองผ่านตรงมายังคุณทิพย์นะคะแล้วด้านหลังยานก็มีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งเหมือนกับก้มศีรษะเล็กน้อยเหมือนกำลังหลับอยู่ Then you realize the male and female humans standing beside you, showing you a perfect body form of energy. The Atma's hovering above their head, you showing them the same thing with the Atma hovering above your head, the real you. And you realize that the couple that's asleep in that ship are standing beside you, out of body, right now. และคุณทิพย์ก็ได้รู้นะคะว่าคู่สามีภรรยาที่ยืนประกบข้างคุณทิพย์ตอนนี้และมีแอตมาลอยอยู่เหนือศีรษะของเขาและคุณทิพย์ก็เองมีร่างกายทางพลังงานและแอตมาลอยอยู่เหนือศีรษะคู่สามีภรรยาอยู่ที่นั่งหลับอยู่ในยานก็คือคู่ที่ยืนข้างๆคุณทิพย์ตอนนี้ Because you have a physical form with eyes that can see, made of energy, you're able to objectively observe what is taking place to you, the spherical being. Looks just like what's on the cover of the Emerald Doorway book. ตัวเราเป็นร่างกายทางพลังงานแต่เราก็มีตานะคะเราสามารถที่จะมองเห็นและสังเกตทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ที่ตัวตนที่แท้จริงของเราก็คือแอตมาก็คืออยู่บนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway. The Atma is godlike or goddess-like in that it looks exactly like a much larger source or prime creator. แอตมาก็คือเป็นแอตมาตัวตนของเราก็คือเป็นลักษณะเดียวกับพระผู้สร้างนะคะแต่ว่าพระผู้สร้างมีขนาดใหญ่กว่าเยอะมาก You can see there's a huge electromagnetic field surrounding the outside of the golden outer layer of the Atma. It goes out of the top, comes in the bottom. It's identical to the electromagnetic field that surrounds the planet Earth. You can Google it. ลองดูนะคะที่แอตมาแอตมาของเราอาจจะมีแสงสีขาวทองอยู่ล้อมรอบแอตมาของเรานะคะแล้วด้านนอกคือสนามพลังงานเนี่ยที่ส่งเข้ามาจากตรงทิศทางขั้วเหนือลงมาทางขั้วใต้นะคะดูจาก Google ก็คือภาพสนามพลังงานโลกก็คือเหมือนกันทุกประการ And it's in that field out there surrounding the Atma, not in the Atma itself. No negative nature can be put inside the Atma. It's on the outer energy field. แล้วก็ตรงจุดที่เป็นสนามพลังงานและนี่แหละนะคะที่เราถูกฝังกันเอาไว้นะคะไม่ได้อยู่ในแอตมาแต่อยู่ที่สนามพลังงานรอบๆแอตมา There is a triangular pattern of 3 secondary implants connected in triangle formation that are implanted like oval spheres of light in 3 locations out in that field. ตัว implant นะคะจะถูกฝังไว้3จุดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะลักษณะที่ถูกฝังใน implant ก็คือลักษณะเป็นรูปวงรีที่เป็นแสงสว่างไสว This was done through the misuse of science by tyrants long ago before you were born on Earth, and this is reversible. implant นี่คือถูกสร้างโดยนักวิทยาศาสตร์ที่ใช้เทคโนโลยีผิดทางกันนะคะแล้วมาฝังตัวพวกเราไว้ก่อนที่จะเกิดบนโลกนี้นะคะแต่เราสามารถเอาออกได้ The thing about what's in them is terror, torture, death, and threats like we'll eat you or kill you or torture you if you ever try to remember who you are. These are not your experiences. สิ่งที่อยู่ใน implant นะคะก็คือความตายความคำขู่ความฆ่าตายจะถูกกินจนตายอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าพยายามจะจำอะไรอีกครั้ง And they are artificially created and implanted to affect you in a fear subconscious way. So on Earth, you make decisions that keep you from knowing. แล้วมันถูกสร้างขึ้นมานะคะให้มันมีผลกับจิตใต้สำนึกของเราทำให้มันมีผลกับความคิดของเราเวลาที่เราอยู่บนโลก Obviously, you found the courage as an Atma to step forward and do this work despite what was done to you. จริงๆแล้วคุณทิพย์เองก็มีความกล้านะคะเพื่อจะเข้ามาเพื่อเอา implant ออกในวันนี้นะคะว่ามันทำอะไรกับชีวิตของเราไว้บ้าง It's because the Atma has always had power over any form of negativity, but it's been compelled to forget this. แอตมาของเรานะคะสามารถที่จะเอาชนะความลบต่างๆได้ทั้งหมดนะคะแต่เพียงแต่ว่าเราถูกทำให้ลืมในชั่วคราว
In your case, there is one up high in the energy field, one on the other side below, and one in front below. It's in a vertical, triangular, connected position in the electromagnetic field that surrounds the Atma. ในเคสของคุณทิพย์นะคะก็คือมีอยู่อันหนึ่งที่อยู่ทางด้านบนทางขั้วเหนือนะอันหนึ่งอยู่ด้านหน้าอีกอันอยู่ทางด้านข้างล่างนะคะ The one near the bottom towards the front of you, Dantium and Lantium are going up to it, this man and this woman, in this beautiful, perfect energy form with the Atma hovering above it, and they're pointing to it. อันหนึ่งที่อยู่ไปทางด้านหน้าถัดมาทางด้านใต้หน่อยนะคะดอนเทียมกับลันเทียมก็ชี้ไปที่ตรงนั้นนะคะพวกเขาก็ลอยไปนะคะ These things cannot fool me or these wonderful beings I co-create with that work to remove these things. They see right through this deception. Implant ตัวนี้นะคะไม่สามารถจะหลอกสกอตหรือมาสเตอร์ทั้งสองคนได้นะคะไม่สามารถจะมาบอกว่าเป็นสิ่งสวยงามได้ They're going to reach in with their hands and pull out this oval of light and show it to you. เขาเอามือทั้งสองของเขานะคะไปดึงไอ้ตัววงรีสีเป็นที่เป็นแสงสีออกจากสนามพลังงานแล้วแสดงให้คุณทิพย์เห็น And in it is a clear, very clear image of something beautiful that if you were aware of it, which you're becoming aware of it now, it's no longer subconscious. It is something you would not want to get rid of. ซึ่งในภาพในนั้นนะคะมันก็จะมีสิ่งที่สวยงามมากๆเลยแล้วทำให้เราไม่รู้เลยว่าสิ่งนี้นะคะมันมีผลกับตัวเรานะคะแล้วถ้าเรารู้เนี่ยเราก็จะไม่กำจัดมันทิ้ง You don't want it there. คุณทิพย์จะไม่ต้องการมันเลยนะคะ There's a picture of some little children, girls and boys, running along a beach, and it's a luminous blue glowing beach, and it goes out like a 3/4 of a mile, and it looks like a beautiful scene, and you see yourself standing in it, appreciating this beautiful scene. คุณทิพย์กำลังมองในภาพนี้เห็นเป็นเด็กสองคนนะคะกำลังเล่นอยู่ที่ชายหาดสีน้ำเงินนะคะแล้วก็คือภาพบรรยากาศมันสวยมากเลย This is not something you want there because behind this beautiful image that tricks you, now that you're aware of it, is this terrible negative implanted program. ภายใต้ภาพที่สวยงามเหล่านี้นะคะเบื้องหลังนั้นมันก็คือเป็นโปรแกรมนะคะที่เป็นความโหดร้ายป่าเถื่อนเท่านั้นเองนะคะ You're going to see Dantium and Lamtium just move their hands together, and as they do, this disintegrates until their palms come together, and then it's turned into a white golden light that surrounds us. คุณทิพย์จะเห็นว่าชอนเจียวกับโทนเทียวเขาใช้มือของเขาค่อยๆประกบภาพนี้นะคะให้มันมาให้มือทั้งสองข้างมาประกบชนกันแล้วภาพนี้ก็ค่อยอันตรธานหายไป And they chuckle with each other because it's very uplifting for them. It frees a lot of few energy, and then they smooth over the hole that was there, so it's clear, clean energy. แล้วเขาก็แบบหัวเราะนะคะแบบยักไหล่อะไรกันประมาณแบบนั้นนะแล้วก็ใช้มือปรับพลังงานแทนที่ไอ้ตัว oval energy ตรงนี้ไปให้เรียบ The one on the back side of the lower part of this electromagnetic field, you see Dantium and Lamtium circle around your being, and you can see right through yourself. This is this pure energy form of a woman. You're looking at this to observe it. And they're pulling out another one of these oval energy bright lights. อีกอันนึงนะคะอยู่ทางด้านล่างก็ถัดไปทางด้านหลังหนึ่งทางด้านหลังของเราหน่อยนะคะคุณทิพย์ใช้ร่างกายทางพลังงานมองเห็นทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ทั้งคู่ดอนเทียมกับแลนเทียมเขาก็เข้ามาเอาตัวไอ้รูปวงรีที่เป็นแสงเนี่ยออกมา And you find yourself over there suddenly looking at this thing they're showing you. แล้วก็คุณทิพย์ก็ไปมองว่าสิ่งที่เขาทั้งคู่กำลังเอามาให้ดูนั่นคืออะไร This beautiful Lamtiam puts her hand through the energy field where the hole was, and it smooths over, and it's normal. แล้วลันเทียมก็ใช้มือของเขานะคะปิดไอ้ตรงรูที่มีenergy สีดำไอ้วงรีนี่ให้เรียบนะคะ This is an image of a tall spiral golden tower with a faceted emerald jewel on top. มันเป็นเหมือนอาคารนะคะที่เป็นเหมือนรูปสไปรัลนะคะแล้วด้านยอดของมันมีอัญมณีฝังติดอยู่ It's in the middle of an island out into a luminous blue-green ocean. เพื่อให้ตัวอาคารทั้งหมดก็มันเป็นสีทองนะคะแล้วล้อมรอบไปด้วยมหาสมุทรที่เป็นสีเขียวน้ำเงิน Gives you a sense of space and freedom. มันได้ความรู้สึกเกี่ยวกับอิสระนะคะแล้วก็อวกาศ So why would you want to get rid of it if you saw it? ท
ถ้าเราเห็นแบบนี้เราก็ยังจะไปทิ้งมันทำไม It's very diabolical because there's torture, death, and experiences in there that aren't even yours. มันมีโหดร้ายมากเลยนะคะเพราะเบื้องหลังมันก็คือการทรมานความตายนะคะแล้วไม่ใช่ประสบการณ์อะไรของคุณทิพย์เลย And they're going to start. Dantiam's going to put this on his finger, and she's going to spin it with her hand. It's going to circle. They make a lot of creative ways to disintegrate this stuff. And it spins like a top until it just disintegrates into a puff of smoke and turns into white golden light. คือดอนเจมกับแรมเจียบดอนเจมก็ออกมานะคะแล้วแรมเจมก็ใช้หมุนเหมือนเป็นลูกข่างนะคะหมุนเขามีวิธีการในการที่กำจัดสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะแล้วไอ้ภาพเนี้ยค่อยๆกลายเป็นควันแล้วก็หายไปนะคะในสนามพลังงานอีก There's another one near the top, not at the very north pole of the field of energy that surrounds the atom. It's a little front towards this side. And you find yourself up there with Dantiam and Lamtiam, and they're reaching in and pulling out this third secondary implant. อีกอันหนึ่งนะคะมันอยู่ตรงเหนือไม่ได้แบบเหนือสุดนะคะแต่มันขยับเยื้องไปทางด้านหน้าหน่อยนะคะซึ่งทั้งคู่ดอนเทียมกับแรมเทียมเขาก็เข้าไปที่จุดตรงนี้นะคะ And then they're showing it to you. แล้วเขาก็เอามาให้เราดู In this one, you're standing inside a crystal like palace, transparent walls. And you're looking out over a horizon with 3 different sized suns coming across the sky. ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่ในนี้เป็นภาพที่คุณทิพย์เนี่ยยืนอยู่ในพาเลสในวังนะที่เป็นคริสตัลแบบใสๆเลยนะคะแล้วก็ยืนมองออกไปเนี่ยเหมือนกับมองไปด้านหน้านะคะระดับสายตาเห็นดวงอาทิตย์3 ดวง And this was once a home world of yours, something you're fond of and remember. So it was used to hide a very diabolical program that you would not want to get rid of should you have become aware of it. อาจจะเป็นเมืองที่คุณทิพย์เคยอยู่ที่นั่นนะคะแต่ว่าวิธีการที่เขาทำเนี่ยมันเป็นโปรแกรมเนี่ยมันโหดร้ายและป่าเถื่อนมาก You don't want it there. คุณทิพย์ไม่ควรจะเก็บมันเอาไว้ตรงนั้น Because it suppresses your awareness of the actual planet you came from and what happened when your life was so great. เพราะว่ามันไปเก็บความจดจำความอะไรของคุณทิพย์ได้ตอนขณะที่คุณทิพย์ยังมีชีวิตอย่างดีมากๆเลยที่ดาวดวงนั้น This tower, this tall tower, Dantiam and Lamtiam grow in size until his palm of his left hand is on top of the point of this jewel. Her hand's under the entire scene, and they just move their palms together until it vanishes into golden white light. มันน่าจะมีเสาอะไรอยู่ด้วยมันอาคารอะไรอยู่ด้วยนะคะไม่แน่ใจว่าเขาทั้งคู่เนี่ยก็คือไปที่ตัวอาคารนี้แล้วเขาใช้มือของเขาว่าประกบไอ้ตัวรูปภาพนี้ออกนะคะจนมันหันประธานหายไป And of course, he smooths his hand through the hole that was left behind, and it's clear. So when you look out into the universe, from you, made of the hue, out into the omnipresent hue, non-nuclear, non-atomic, you can see and know things again and comprehend them. แล้วเขาก็ใช้มือขวานะคะผู้ชายใช้มือขวาของเขาปรับพลังงานตรงนี้ให้เรียบนะคะในจุดที่พลังงานถูกปรับไปจากนี้ไปเวลาคุณทิพย์มองออกไปดูจักรวาลดูมิติอะไรต่างๆเราก็จะเห็นความเป็นจริงมากขึ้นแล้วนะคะ You will notice your IQ and your intelligence goes way up, and you'll be able to understand this work and what we did on this journey as if it was always natural and normal for you. แล้วคุณทิพย์เนี่ยหลังจากนี้ไปนะคะจะรู้เลยว่า IQ ของเราเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นเพิ่มสูงขึ้นนะคะเราจะเข้าใจอะไรง่ายขึ้นจนเราเริ่มกลายเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นธรรมชาติ Now you're standing in the circle, and Perry's to the left, I'm to the right. I look like Caleb does in the illustration of him in the Emerald Doorway book in the form I choose to show people. ตอนนี้นะคะครูแพรรี่อยู่ทางฝั่งซ้ายของคุณทิพย์สกอตหรือเขาลักษณะเหมือนเคเลมนะคะที่อยู่บนหน้าปกหนังสือ Implant Removal ยืนอยู่ฝั่งขวา The primary implant that these secondary implants was keeping in place contains real torture and death, your own real experiences, something that most people on Earth, almost all of them, are terrified to remember. ตัว primary implant นะคะคือเป็นจุดที่เราเป็นสิ่งที่เรามีประสบการณ์จริงๆนะคะแล้วถูกฝังเอาไว้โดยที่มีตัว secondary implant นะมันคอยช่วยให้ตัวprimary implant ตัวนี้ทำงานที่ทำให้เราลืมทั้งหมดเรื่องราวของเรา Primary implant is located above the north pole of this huge electromagnetic field that surrounds the Atma, not in the Atma. Nothing negative can be put in the Atma.
and it's down underneath the bottom pole. Those cannot be removed without killing your physical body on Earth at this time. ตัว primary implant นะคะตัวหนึ่งอยู่ทางเหมือนกับตรงเหนือหัวตรงขั้วเหนืออีกอันอยู่ทางขั้วใต้นะคะและไม่มีใครหรือคนบนโลกสามารถเอาออกมันได้เลยในเวลานี้ What you'll find is when you do the hue at night before you go to bed, you leave your body like everyone else every night, but you've not been trained from birth to even understand this is what's happening or how to bring back awareness of where you go. คุณทิพย์เองก็เหมือนกับทุกคนบนโลกนี้นะคะเวลาที่เราหลับแล้วเราก็ออกไปมีประสบการณ์กันโดยที่เราจำอะไรไม่ได้เลยเพราะเราไม่เคยได้ฝึกและเทรนว่าเราไปที่ไหนยังไงบ้างตอนเราหลับ As of this journey, this changes everything. แต่ในการเจอร์นี่ครั้งนี้นะคะจะเปลี่ยนทุกอย่างของคุณทิพย์ Because now when something stimulates you to be afraid of the present and future, the primary implant, you have the choice by your awareness to remove your attention from it because it gets its energy to run in your nervous system from you. ตอนนี้นะคะถ้าเกิดมีสิ่งลบๆหรืออะไรที่มากระทบใจเรานะคะกระทบเราชีวิตเราเนี่ยนะคะคุณทิพย์เองมีทางเลือกแล้วนะคะว่าเราจะไปโฟกัสหรือจะหลีกเลี่ยงกับสนามพลังงานลบตรงนั้นหรือเปล่าเพราะมันจะมีผลกับระบบกล้ามเนื้อและเส้นประสาทที่มีผลกับการตัดสินใจของเรา You know this now, and it cannot be reversed. ตอนนี้คุณทิพย์เข้าใจวิธีการแล้วนะคะแล้วพอเราเข้าใจแล้วรู้แล้วเนี่ยเราก็เดินหน้าต่อไปนะคะ This is permanent, onward and upward, one direction. ตอนนี้ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นคุณทิพย์ต่อไปก็คือว่าเดินหน้าต่อไปแล้วก็กลับสู่ต้นกำเนิดเท่านั้นไม่ถอยหลังอีกแล้ว As you start to work with the hue at night and ask for the assistance of Don Tim and Lam Tim and other people and master teachers you have been introduced to here, know that you are connected to the pure omnipresent hue that has now become your master teacher to take you back across that void and back home. ตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะส่งฮิวแล้วก็ขอให้ดอนเทียมแรมเทียมแล้วก็มาสเตอร์ทีเชอร์ที่อยู่ในเจอร์นี่ของเราในวันนี้นะคะเข้ามาช่วยเราด้วยนะคะและทำงานร่วมกับสนามพลังงานของฮิวที่จะมาเป็นอาจารย์ให้คุณทิพย์เองและพาเรากลับบ้านสู่ต้นกำเนิด This takes place while your IQ and intelligence goes up and your life becomes more serene and sublime throughout the rest of your days. แล้วเราจากนี้ไปแล้วเราฉลาดขึ้นในคิวเราสูงขึ้นนะคะแล้วเราก็จะมีความสงบในชีวิตของเรานะคะจากนี้ไปทุกวัน There will come a time when these same beings that you've been connected to here, when you ask, will continue to guide you for what you call any leftover secondary implants, and then they'll sit you down in a chair. It cannot be done by anybody on earth at this time. เมื่อถึงวันหนึ่ง No matter what anybody tells you, it can't be done that way. เมื่อถึงจุดหนึ่งนะคะที่คุณทิพย์พร้อมแล้วนะคะมาสเตอร์อิงที่มาออกตัวนี้ในวันนี้จะมาเอาตัว secondary implant ที่ยังค้างอยู่เนี่ยติดอยู่เอาออกให้นะคะแล้วก็จะพาคุณทิพย์ไปยังนั่งบนเก้าอี้สีขาวนะคะเพื่อไปเผชิญหน้ากับประสบการณ์ของตัว primary implant ซึ่งไม่มีใครบนโลกนี้สามารถทำได้เลยนะคะ There are a number of these white chairs that a person can sit in different locations, out in space and in higher dimensions.And the beings that work with that can help you to remember what you've been made to forget. ตอนนี้นะคะมีเก้าอี้สีขาวเนี่ยอยู่ในหลายที่ในจักรวาลและอยู่ในที่เพลนที่สูงมิติสูงขึ้นไปเลยนะคะซึ่ง Master Being ต่างๆเหล่านี้เขาจะสามารถพาเราไปที่นั่นได้ When you see what's in the primary implant safely, you relive the experience, but it doesn't harm you. It becomes only a memory, and then it no longer has any power to affect you.ต่อไปนะคะเพราะว่าเราได้ไปเห็นว่าประสบการณ์ที่ primary implant ของเราเป็นอะไรแล้วเนี่ยเราได้ไปรู้อย่างปลอดภัยแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะไม่มีผลอะไรกับเราอีกต่อไปแล้วนะคะ There will come a time when the primary implant is permanently removed from you by friends from out of town, meaning capable, masterful, highly trained technicians from other worlds and other dimensions.เมื่อถึงเวลาที่คุณทิพย์พร้อมแล้วจริงๆเนี่ยนะคะจะมี Master Being เนี่ยเขามาช่วยเอา Primary Implant ออกให้ซึ่ง Master ที่จะเอาออกให้เนี่ยต้องได้รับการฝึกมาอย่างดีนะคะเป็น Master แล้วก็ทำทุกอย่างได้อย่างปลอดภัย These are not beings that are capable of being manipulated or controlled or used by anybody on planet Earth. Master เหล่านี้นะคะไม่มีใครบนโลกเนี่ยสามารถจะไปควบคุมสั่งการหรือให้พวกเขาทำอะไรให้ได้เลยนะคะ Understand this.I have removed primary and secondary implants. I do know how to do it, but I choose not to because this body I was forced into a tree grew up on this planet too. So I leave it in the hands of those who never suffered from this being born on Earth.
สกอตเองนะคะเขาจะเอา implant เอา secondary implant และ primary implant ออกแล้วนะคะแล้วเขาเองก็สามารถเอาออกได้แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำเพราะมาเกิดมามีร่างกายบนโลกใบนี้นะคะเขาเลยให้เป็นหน้าที่ของเพื่อนต่างดาวเป็นคนทำ They have the hue flowing through them without any subconscious minds. They do not make mistakes and they're very thorough. ลักษณะพลังงานฮิวนะคะส่งผ่านตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาโดยที่พวกเขาไม่มี subconscious mind เลยฉะนั้นแล้วก็จะไม่ทำอะไรผิดพลาดเลย I would send out respect, which is really what divine love is, not the emotional stuff people get caught in positive and negative by using each other. Divine love is respect for all life. We are required to know the life in the grand multidimensional creation in order to embrace what you would call the Supreme Being. สนามพลังงานของพระผู้สร้างเนี่ยนะคะก็คือส่งผ่านไปทุกสรรพสิ่งเลยนะคะซึ่งพวกเราในฐานะของ being เนี่ยเราจะต้องปฏิบัติตัวทำทุกอย่างด้วยความรักและเคารพในทุก being นั่นเองนะคะ There's no shortcut for this. ไม่มีทางลัดอื่นนะคะ We actually have to remember all we once knew with confidence and embrace the greater God, so to speak. And it's mostly not on earth, it's out there. แล้วเรานะคะก็คือในฐานะของเป็นผู้ร่วมสร้างนะคะเราก็ต้องมีความเคารพนะคะแล้วก็ในการที่เราจะเคารพและจดจำตัวเราได้เนี่ยนะคะเราจะต้องเชื่อมต่อกับพลังงานที่อยู่นอกโลกเท่านั้น So before we return to earth where your body's waiting, I ask you, how old are you? ก่อนเราจะกลับไปยังร่างกายของคุณทิพย์บนโลกนี้นะคะถามอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว I don't mean the age of your physical body. ไม่ได้หมายถึงอายุของร่างกายนี้ How are you, the Atma made of an energy that existed before the lower worlds of time and space were even built? อายุของแอดมานะอายุเท่าไหร่แล้วก่อนที่จะมีการสร้าง lower world อีกเรายังอยู่บนนั้นก่อนนั้นอีกอายุเท่าไหร่แล้ว The real you is still occupying a place in the ocean of sound and light, many planes above what you'd call the void, far beyond Satnam's realm. ตัวตนที่แท้จริงของคุณเองก็ยังอยู่กับซอสตลอดเวลาไม่เคยไปไหนนะคะที่อยู่ในมิติที่สูงมากสูงกว่ามิติของซัดน้ำขึ้นไปอีกสูงมาก So you see, we never really left that source. That is a place where there's no time and space or matter or molecules or any kind of gravity or anything like that. เห็นไหมคะว่าเราไม่เคยจากซอสไปไหนเลยนะคะซึ่งตรงนั้นไม่มีเรื่องของแรงโน้มถ่วงไม่มีเรื่องของพลังงานอะไรเลยไม่มีระยะทางของการเวลาเลยนะคะเราเหนือกับพลังงานทั้งหมด What exists there as form is mocked up and maintained by beings. สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้นนะคะทุกอย่างก็คือถูกดูแลโดยกับ being ต่างๆ There are no moons or planets or suns or stars. There are places in huge energy fields, but they aren't like they are down here in the lower worlds of time and space. ในที่ upper world นะคะไม่มีดวงจันทร์ไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีดาวเคราะห์อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะแต่ว่ามีสถานที่ที่อยู่นะคะแล้วก็มีพลังงานที่พิเศษอยู่ตรงนั้น The purpose for your existence and the answer to this one haunting question people ask all over the world: why do I exist? The answer is simple. คำถามที่คนบนโลกถามกันทั้งโลกเลยนะคะว่าจุดประสงค์ของการดำรงอยู่คืออะไร You exist to become a trustworthy conscious co-creator with the source behind all life. That is the answer. การดำรงอยู่ก็คือเป็นผู้ร่วมสร้างอย่างน่าเชื่อใจให้กับพระผู้สร้างนะคะ When you see yourself back on Earth, hovering near the ceiling, and there's this pure body form standing out there in front of you, above your physical body, and Dantiam and Lamtam are there, smiling and joking. They start to do a little waltz, a dance in front of you in a circle because it's so uplifting for them. ตอนนี้คุณทิพย์เองมาลอยอยู่ที่เพดานห้องเหนือร่างกายของตัวเองแล้วนะคะแล้วเราก็มีร่างกายทางพลังงานแล้วดอนเทียนกับแรมเทียนก็ยังอยู่กับตรงนั้นแล้วทั้งคู่เหมือนกับทำเหมือนกับลักษณะจับแขนกอดกันแล้วก็เต้นกันเป็นวงกลมนะคะด้วยต่อหน้าคุณทิพย์ The golden white light of energy that's flowing down through the top of your being, through the white core, through the electromagnetic field, and down through the electromagnetic field that's what you'd call the aura, but it's much different than psychics know it. This memory of this journey is being placed out there, but it's not an implant. ตอนนี้นะคะก็คือมีแสงผ่านไปยังแอดมาตัวตนที่แท้จริงของคุณทิพย์แล้วก็อยู่รอบๆสนามพลังงานรอบๆแอดมาแล้วก็ส่งไปยังรอบๆที่เราเรียกว่าออร่าแต่เราสนามพลังงานเราใหญ่กว่าออร่าเยอะนะคะประสบการณ์วันนี้ถูกเก็บไว้ที่นั่นแต่ไม่ใช่เก็บแบบอิมแพลนต์นะคะ No matter what anybody on earth thinks,
Journeys ว่า of คน journeys of a multidimensional nature cannot be stored in the human brain. ไม่ว่าคนบนโลกจะคิดหรือเข้าใจอะไรมาก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าการเดินทางไปยังมิติต่างๆประสบการณ์ต่างๆไม่สามารถบันทึกอยู่ในสมองของเราได้ Human brain's not designed to imagine anything. It has no motion picture camera and some motion picture screen upon which it screens things. They got that all wrong on Earth. สมองของเรานะคะไม่สามารถจะจินตนาการได้ไม่สามารถเห็นไม่มีภาพไม่มีสกรีนอะไรเลยนะคะซึ่งคนบนโลกเข้าใจผิดกันทั้งหมด It is you hovering generally abound or outside of the body that does all the imagining. แต่ว่าคุณทิพย์ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงนะคะที่อยู่นอกร่างกายนั่นแหละเป็นผู้ที่จินตนาการ Imagining is seeing and knowing into the grand multidimensional one power directly. การจินตนาการก็คือการเห็นการคิดการจินตนาการกับสนามพลังงานของพระผู้สร้าง This energy moves down through you, out into the world, into 3 pyramids, 2 in the bottom of Earth's deepest oceans, 1 in the hollowed-out interior of a mountain Himalayas, out into space, and then eventually to the shaft of white golden light that runs up and down through the middle of the galactic core of the Milky Way galaxy. พลังงานนี้ส่งต่อมายังคุณทิพย์ส่งต่อมายังร่างกายและส่งออกไปยังพีระมิด3 อันนะคะที่อยู่ใต้มหาสมุทรของโลกเราและอันหนึ่งที่อยู่ในภูเขาหิมาลัยนะคะแล้วก็ส่งต่อไปในอวกาศนะคะแล้วก็ส่งไปที่ใจกลางกาแล็กซี่ของเรา And then it goes upward to the source behind all life, like a big infinity symbol, and down. It never stops moving. This is what you're connected to now. แล้วก็ส่งกลับขึ้นไปนะคะเป็นเครื่องหมาย Infinity ขึ้นไปยังซอสเลยนะคะส่งขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไปอย่างนี้นะคะตอนนี้คุณทิพย์ก็ได้เชื่อมต่อกับพระผู้สร้างตรงแล้ว When you cross paths with the you in this life on Earth at this time because of what's changed out in the multidimensional universe, what takes place is permanent and it's only one way. ตอนนี้นะคะคุณทิพย์ก็ได้เชื่อมต่อกับสนามพลังงานของพระผู้สร้างที่ส่งผ่านมาทุกมิติทุกดิเมนชันแล้วนะคะในชีวิตนี้หลังจากนี้นะคะทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นเพียงทางเดียว You now walk your own individual path within the omnipresent you to recover and awaken all you were made to forget. ตอนนี้คุณทิพย์ก็เดินเข้าไปในสนามพลังงานของพระผู้สร้างเพื่อปลุกตัวเองให้ตื่นรู้ในสิ่งตัวเองเคยถูกทำให้ลืม And when you're ready, open your eyes. พร้อมแล้วลืมตาค่ะ Now that's a secondary implant removal journey. อันนี้คือ journey เอา implant ออกนะคะ The real deal. เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบจริงๆเลย It's permanent. Expect you'll have a higher IQ and understanding of many things now, and it'll seem like you always knew it. ต่อไปก็คือว่าลองให้เวลาว่า IQ เราจะสูงขึ้นแล้วเราจะรู้ว่าหลายๆอย่างเรารู้มาแล้วนะคะจดจำตัวได้ This is the way this unfolds. อันนี้คือเป็นสิ่งที่เปิดเผยออกมาเปิดให้เราได้รู้ความจริงอีกครั้งค่ะ And now you are co-creatively a part of not only your liberation, but the liberation of the rest of this world and other worlds too. ตอนนี้คุณทิพย์ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ปลดปล่อยไม่ใช่เฉพาะโลกเราให้เป็นอิสระนะแต่โลกอื่นด้วย It's nice to know who you are and what your destiny really is. It's pretty cool. บอกว่ามันรู้สึกดีมากๆเลยนะที่ได้รู้ว่าคุณทิพย์คือตัวตนที่แท้จริงคือเป็นใครนะคะแล้วก็จุดหมายของเราคืออะไรต่อไปนะคะ I will bring this recording to a close.